sunga lha 7, lha 8, lha 9 jen nao nahin vop uva. Nang isah lou tah Pathen semsa, Pathen cha khat tah nacha jong nasunga peng hijongle naga paithang u chu. Najahcha lou ham, koi neo ham na hiche vannoiya ching hon kholdoh hen lang, eimi hen lang, koi mi hijongle anu apa kikhai sang le kanop hi chu. Lungset tah in bol te, lungset tah in bol te, Lamka khopi te, ival tauva Pathen kichoudoh diu o. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Amasapen in Tony Sangboi YouTube channel ve ho jouse kajanau salam kahin bol uve. Tun nikho ahin, jan hin nikho ahin, Kuki chate dinga ichan ham khat kana le lhilonna ahi jingin, Delhi tolpi a thusoh imu uvin, thu le la kisei ho, Mizoram langa dialogue jat jat ho ijauvin, kipa jong um, lunghan jong um, chule Manipur thusoh ihe kit uvin. Chuna bana isopi ho mi 10 hung kipulhung ho chungchang jong hi chan ham khat hi sei ding hinla, sao tah sei ding aumin. Ahinla tun lhah hin imacha hin tam sei pong katin, iti sei dam, channel khat kihong ahi jia hi. YouTube subscriber ho ding gelkhohna jal a chomkhat kahung houlim got hintin, seikhel seival hung um sau sau jeng maithei ahin na, kihethem u hitin, keima jong imacha kahipoi. Chule Jiribam langa esan mi gup, ipi ti tam, ipi kilo tam, thiu ham ahing u ham tia ahin dong dim chengin na. Hiche ho hi ha seidoh ding jong thaset aumin, seidoh ding jong kadei be pon. Ipi jongle, gamsung CSO ho hapanna jal a tah chapa lungsom ho damsel cha igamsung u na, igamsung a hung lhun kit tah jiuvin, Pathen ithangvah uvin, ahin ngaito Assam langa CSO ho ahin, chule Mizoram langa lamkai ho inei ho ahin, chule langa Lamka khopi a CSO lamkai inei ho chunga kipa thu iga phong uve. Jiri langa hi, tu dinmun a hi, mipi ho hahsatna pen hi, jan hi hapta chen ho chu lungmong sela hi, lampi Jirigal lang ho ana ho uva, bazar ima chile vale hi ana bol jing u ahin, meilhei ho aching u tauve ti daham, akisong deu ve ti daham, tua mi hi ahinga mat tai tai ding, ahing sana mat ding, sugenthei ding, tha ding, rape ding tia lunggel chavai tah anei u ahin na, hiche Meitei lhagao bei ho hin. Chijeh a chu Kuki chate hon thu akipeuvin, gamsung KSO ho hapan lahna jal le CSO dang dang ho hapanna jal in, hiti chun isopinu nungah Hoisi jong chu, thina thei a pat a hung sohcha ahin, ina sei tauvin na, ama dinmun ho bang chu. Meitei mi ko mi 10 lang pasal in hitia amat nau ti taute na, amat nauva Pathen phatsahna jal a petpet na lunggel hoi ape a, Pathen pan Hoisin jong hitia chu ama kihinso thei dinga, ama toh aloi pan na, hitia chu akhomun aumna mun Tatbung gam na lhung kit ahin. Hiche ho chu kana seitan, na soh kei uvin, alunghang jong na um uvin, alunghang na um uve ti dan chu comment a gamtin hin sei jong na um uvin na, ipi dinga map ho na show ham adu dan nati uvin. Hiche ho chu Meitei te gam ngen ahi, Assam lang Kol ho, Kol le Vai gam ngen ahi na, aboipoi. Ipi jong ahai pouve na, Jiribam lang thu kisei ahi jeh a chu hitia chu a map chu kahin koi chet chet ahin. A map kakoi man a chu Meitei ten ipi abol thei chom diu, ipi abol mo chom diu, um deh lou ahin na, hiche esan ho. Amaho nang ibol, eiho nang ibol thei diu hi lungneo hih uvin lang, Jiribam lang thu hi, Pathen lungset in tuni hi kikaptona umlou abangin, ahinlah Sasolam gamkai Kukiland lam in, aning langin tuni khun kikaptona nasatah a gimnei na um kit in. Meitei ho hi kihet dan a army ho toh pangkhom jeng u, CRP ho toh hitia chu eiho hi tha chai jeng ding lunggel anei uva. Eikap chop jeng u dan hi, eiho volunteer hon jong hithei kham kham a ana nang uvin, athi amang kitong kha vang chu akiha het pon na, thusoh kijah dan in. Pathen in eipanpi uvin, jan hi ni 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 thum vel hi koima hi athi amang i um pouvin, Pathen ithangvah uvin, chuna bana mipin akappi, alhilonpi, tah chapa gal hangsan mi 10 ho, isopiu, Kuki chate lah a dinga lungset umtah isopiu Hmar pasaltha ho na. Amaho hi hoilai lai a long gache u tam, hoilai lai a koi u tam ti pa mipin nana lungkham diu ahin. Silchar Medical College a ni jat ham khat aum jou uva, athin alung kile doh a, amit chang a lah doh uva, Meitei te hin na, aneh got nam, ipi lo got nam kihelou ahi. Eitha jou uva hi, hitia chu ana chu dead body chu alah doh uva, checking abol jou uva hi. Mi sagi hoi deuh a kikap lih, mi thum hi akivolih tho e tia hi report, postmortem report chu kihe ahin. Ponat um lheh jengin, imacha sei ji jong um pon na, Meitei te hin. Meitei te hitam, government sepai hitam, tua ibol go kihe thei lou khop ma ma tan. Amaho pangkhom tina ahiuvin, esan ho toh, sepai jang sa ho na. Sepai ti teng eimi jong pang ahi jeh in, sepai jouse kasei na ahipon, Kol lungthim phalou, Biren idea lha ho ti taute na. Chule ka ga sei nom pen chu, tun nikho, jan nikho a pat chun CRPF mi chavai ho jeh a hin chan ham khat Kuki chaten genthei tah in kijotna in nei uvin, i kijot nau chu nidang toh vang bang behseh poi, mi lhom ka sai na. Masanga peace ground a pat i kijot ji lai uva chun mi, sorry, public ground a pat i kijot ji lai uva chun mi tamtah alak nga sim ana hi jiem ka ti la, nikhat ni Koite a pat i hung kijot na uva chun ginchat sangin mi hi nidang a sanga kimkhat ho bou i pha jou uvin. Ahinla ijakai chu lamkai thu manna jal in koima boina sem um louvin, slogan kisam in hoi deuh in peace ground chun ana kijot lhung uvin, alungvai jing ong ma hi na, ha pan noi um jem ten, nuitet tuna um hong chu um tho nan. Ken ka sei pen chu ka ga chi a, ti mi ho, anui ho koma chu, nui hih uvin ne, tun nikho eiho dinga, mitlhi longa khut i dop uva, lamkai ho thu i sei uva, lamkai ho thusei i jui uva, khut i dop niu, slogan i sap niu ahin. Manipur government na nop le houset uvin, CRPF na nop le houset uvin, ka ti e. Ahivang, eimi ho sei i ga kingai ji lou dan dan hi, hali se su a, lim ga kikap thanop mana rally hung jao a, hung ki show off te kilou ji uvin na, adi a khangthah lang ho. Paten khol chen lou hin i lungun na de hi rally hung kigon teng lamkai hon hoi deuh a bol thei hi nai, public rally bol thei mong mong hi nai tia hin kon lha teng u lai tia mipi hin hetsah ji uva kijotna chu chi lha ji hin tukal teng rally um kit teng la lungset tah in a hali se su ha tupa se su ti ho bol dau hitin nute ho chu pachat um lheh jeng uvin na kenga ga kijotna lel tah a public, peace ground kilhung a hin. Henge tu hin, poimo ka ga sei be nom chu. Koi jong san, koi jong su i hi uva tabang a jan hinga, na cha na thisan a peng khat na pai u ham na ki oi nam na, ka sei de hi jong na. Ka vet jou lou, ka mitlhi pot a jan ho a kei a. I gamsung uva tabang, yo Christian chate, Kuki te chate, Kuki chate kibolna ding hi poi yo tabang. Tolthatna hiu na, koim chapai. Hahsa tah Pathen in cha na sempi uva, na sunga lha 7, lha 8, lha 9 jen, nao na hin vop uva. Non isah lou tah Pathen semsa, Pathen cha khat tah na cha, na sunga peng hi jong na, na ga pai thang u chu. Na ga cha lou ham koi niu ham na hiche, vannoi a ching hon kholdoh hen nang eimi hen nang koi mi hi jong le. Anu apa kikhai sang le ka nop hi chu. Lungset ten bol te, lungset ten bol te, Lamka khopi te, i val tauva Pathen in kichoudoh diu o. Na lung u se lou u. Naosen na peng kha pan pan jong lou, alim i vet le kei jeng. Hapta ijat ham khat, ni ijat ham khat hi ding ta chu. Asempa ni chan a, amitlhi kicheh da ham. Pap na po jou diu nam na tabang a naosen na pai u, na cha a hetna sa. Please bol ta to to tabang hi. Henge, ipi le, i sopi ho, Hmar ho, Hmar ti teng na nei ngaidam uvin lang na, Kuki chate ti jong ta. Hmar pasaltha, Kuki chate mi 10. Mi 10, 11, 10 in chu i thi nau va hi jong le pasal mi 10 thi ho chungchang a neo khat detail kahin sei nom in, ka het kham kham in, amaho hi real life a hung kipoh a, dam langa pat a khu, hitia chu loupi tah a umna diu dol a chu hung lhung u ahin, thu ka het dan in jing tujan a hi a umna diu a um ding, a in en cheh uva, insung mi atu beu na kappi diu, jing nikho teng le chan ham khat a mipi hin hitia chu mun khat a koi khom a, vuidohna chu hung um ding ahi ti thu ahin na. Ga ve leu chun Assam langa i sopi uva hospital a ga um ho, ga ngah ho, imu lou va hitia along kikoi uva pat na, akiphin u toh, a vo toh, na thudih a pang uva hitia imu lou lou va hitia i sopi ho chu postmortem kibol thei tei tei na ding le report um thei na ding a na. Ipi jong le Assam langa um Kuki chate hon na bol hoi mong mong uvin, sei ding jong um pon, nangho ha panlahna jal a hi Lamka khopi lang hung lhung kit ahin i sopi ho hi vetlom deuva mipin hung kivui khom ding ahin. Hitia Meitei te hin ei kichat jou hin na i pan khom teng le unau khat, pajang khat na peng tabang a laigui iti sei dam tha khat, banjang khat je khom a i um teng le Meitei ho kithing jeng jou electric mat bang a khona iti sei dam. Ei pachat ji val val u ham, ei thangthip ji val val u ham kihei lou. Jan hi jong ve leu chun CRPF ho koiman ijakai chohsah lou ding kiti a. Dukan mi ni bon bol be tau chu la, ZSF ten na, pachat um dan chu. Tuni jong chu ka mit tan ka mun nute bazar sunga avah le le uvin army mi ni hi. Hitia chu ka loipa chun, "Bro, CRP hoi lou ham?" atin, ken, "Video kap tang, video kap tang. Ipi dinga nute hon nang che ju, chohsah got na ham?" kati. Nute hon chu ga ngoh thei hi pon, CRP ho hin bag akichoi uva, hitia vah le lou mipi lah a, an kam choh de tiu ham, dahdil choh de tiu ham, alu choh de tiu ham, cha ho lou hin. Amaho alungkham tauvin, i kithutoh uva, phatecha pan i lah u le sepai ho nodoh mo hi poi o, sopite ho. Sepai kichat lai se uva imacha hilou diu hin. Tua amaho hung khoh se cheh cheh diu. Lungmong diuva eihon insa inlanga i umsah uva. Kangvai langa Vaipu K Zolin na seitan na CRP ho. Tua adinmun u ahung lhun ding pa ana musa abang jeng in i sopi pau Pu Zolin in na seitan. Thusei ho chu adih mama jeng in apet tah chu koiman. Ipi CRP ho hi, ipi gal kap ding hilou va kito to ning um thou nauvin te, imacha bol ko pouvin te tiu. Ala hapta khat jou a hitia direct a Meitei ho thu thu a hung lha uva. I sopiu pasal hangsan it um tah tah. Mi 10 val hin kap lih tau chu la. Kiging man lou a lha uva. Amit Meitei ho a kaldoh sah kit u. Alung jong kivo lih thu kit mi thum hel. Thal a kap lih lou khoh lou, kikap to nang thi lou khoh lou, lungnat um dan chu. Belcha meithal kale langa kisun lih a kijap lih tho kiti chu. Jo ngai gel ham ho na, jangli wala i ga tiu ta. Ya yo nang sipai kiti hi dan dia i pan to lai mo kichat lou de ho sopite ho. Mo a government ahiuvin, yo a gamsung uva cheng a gam nei ahiuvin na, i gamsung uva cheng ahiuvin. Olmo hiuvin nang thu, ijakai thu le la ho hi i vet, i vet la hung boi se che che ding na um jengin. Sei ding jong um tapon na. Hijeh a athupi pen hin chi le nam a i kikhen lou diu, i pan khom diu. Ban tha i jet khom diu, lampi khat na i chi diu, jona flag ni khu khat la i tah diu ting chu le na. Adeh a Lamka khopi hi kitoh tah i um ting leu min jat dang nam dang ten na, Milong ho na, Meitei ho na, kol le vai jong le ei pachat jiu, ei ot chat jiu chu. I chana nom ham na, sopi khat, thisan khat, laigui khat, Kuki chate tia i sap khom uva, kitoh tah hinkho i man ji teng leu. Tua hi na ve leu chun jan dunga i sopi pau, Pu Ngaite pa na, Paite dai laka hin sei pa thusei ho bang chu adih adih hi, angai ma um kit de hi, thudih asei jeh a chu. Iti sei dam le khang hung kiso tan ama chungchang ga phapu ajap leng. Thudih asei jeh a hi, chanam khat a hi, angai ma um kit ding ahin. Hichu ho hi ha gel sau pou tin, thudih a i din pou pou le Pathen na i panpi hin, sopi lang khat ho nang gel nom mo hiuvin nang thakhat ihi jeh uva, aman nang hitia chu hangsan tah thu ahin sei ahin na Mizoram a chu. Ya chu, Zomi, Kuki, Mizo adu dai titi jong leu hen kana lou ahin, government na i het nau chu he soh kei uvin na sopite ho sei lou a. Olmo hiuvin nang, tua ha thupi pen Lamka khopi a hi, ijakai ahung na vah thei louna khat hi i sopi ho, i vuidoh nailou jeh uva hi, ijakai hi na vah thei nailou ahin, chule Sahso lam gamkai a um Pu Tiger Rohna ho jong nasatah a kigo ahiuvin, Jiribam langa VV ho jong athah beh a, battalion jat ham khat a i um u ahitan, olmo hiuvin nang, Lamka khomite, Lamka khopi town sunga um ho a, i kitoh a, i kitoh phot phot na na. Boundary nang selmat lang, nang selmat sah lam tia hung kikhen kit ni neo chu i boi diu sopite ho. Nang kei kiti um lai sia, zero i so suang diu, i lungtup mun chu i lhun thei lou diu hi na. British te khang lai a pat galsat te in hiuvin, kikhen thei lou te, phung le chang kibang, me poh na te, sijou poh na te, bal me na te, hi soh kei. Sahang ngahang kap te hi soh kei ve ti pa haimil pou tin, kikhen mong mong lou dinga i kipehcha soh kei tu. Ka suhkhel khat nei ngaidam ding, na suhkhel khat ka ngaidam ngai ahi. Nu sung khat na peng banga i kigel diu. O. I kikhen, i kikhen, i kikhen ala, i khang a vai ho thi jou teng i chate hung kikhen, hung kikhen tu. Kum 100 lou teng nang ho chu koi te chu na hiu tai, koi chat bo na hiu tai ti a hung kigal diu. Hen sah pa ten thang pa hung kigal vah le tan. Bia tulai a khohe ho hin, aching thei ho hin, kito ding lunggel hi i ha gel lou le. I mindset pa va dih lou a na ve leu chun kum 5 kum 6 jou teng i ho la bomb thang hung kikam ding, na in mai a bomb hung kisep ding. Na nu na pa na jinu na masang a hung kikap lih ding. Jo chu i nop lou lou. Tua hi i kito diu, tu chung gal a Meitei te gal jeh a i ho i kikan khom got ngai hi na. Chu ka het dan ka ga sei he, ka lunggel a hung kilang khat. La jong i sauvin, i la kai ho vang kibangin, me i hon jong leu, sijou poh nga gop adu ada jong sa i neuvin. Ipi ham i olmo. Sa le ngaidu lou le thinglhang gam len tah i nei uvin, ngaidu lou dam i nei uvin, tuilong tui i nei uvin, gun tui i nei uvin. Meitei te sanga sa le nga lang pang ijakai neng jeh a i um u hi chu. Olmo hi ta vang. Aboi jeh a chu neocha cha hung kikhen ta flag po i hin ta, langkhat ten flag, langkhat ten no flag. Boundary po hung kisem khum ji teng lou, nuijat ima um jiu chu. Meitei ten khut abeh jiu va, hai ma, kipah na lom lom e. Yan nu ngai jare ti va khut abeh jiu, i hoi kinah teng lou. Ya hi, sopi u le nao te ho, koi tabang ham khat lungthim sinei um a na genthei te tun so na, na nopsah na kin kiti na mu lou de. Tua New Lamka jeng jong phangam lou um, New Lamka lang tang Tuibong jeng jong phangam lou um ji ta chu, i kito lou jeh va. I CSO lamkai ho hi la, ucha banga cha don khom uva, bu ne khom uva, mipi ding, ma kho deu gel na asul a jana genthei ato, KK lang hen nang, YP lang hen nang, KSO lang hen nang, ZSF lang hen nang jong. Kito ta um, apha lou he, WhatsApp ma gal sat ji ho na. Kipa me sopite ho, Jiri gamkai a um ho dingin taona manpi utin, chule, tu chunga gal le tol a thi ho, insung mite ho, lhamong tah a, Pathen in aumpi thei dingin Pathen koma taopi utin, gam le nam hi iti chana hung boi nalai dem ti sei thei pouvin, Christmas jong ha kineppi pouvin, Christian ihi nau ituh chah pou le. Chule Israel langa um hin foreign a um ho ihiuvin, i sopi u Singapore, Malaysia, America um ho jouse hung ha pan uvin nang thase lou hel in o. volunteer ho dingin kitah tah a pang jing u hitin, akivat nu ipi mam thei tui kahepoi na, sum le pai cheng khat cheng ni, 1000 2000 kahepoi. Ahung kidon kha le itchal u hilai nom jing de ho. Kipah e tuni Sangboi channel ve ho jouse Pathen in nompi jing tau ho. O, kasei khel kasei val mal nei ngaidam uvin lang. Kasei kha ama le kipah tah in nui heu heu in lungthim a na kikoi cheh jeng u hita o. Bye bye, love you all.